konke. Igama lami nguSikhalazo Dube, Professor Sikhalazo Dube. Ngisebenzela iInternational Livestock Research Institute. Ngise Zimbabwe, dealing with the coordination yamaProjects eSouthern Africa. eZimbabwe, the office Harare, the office Zimbabwe Research Institute. I'm based in komsebenzi eZimbabwe. Okay, lingasitshela ukuthi namhla lapha lingani la? Namhla sihlangene lapha eGwanda, eMatabeleland, South Province. Besizo commissioner besizovula indawo yokuhlola imikhuhlane yezinkomo ilaboratory ehlola imikhuhlane for abalimi baseGwanda, abalimi bezifuyo baseGwanda, izancedisa njalo ku animal movement eGwanda eMatabeleland South Province. Kuluhlelo lokuthi sibise uncedo closer to ama-farmers than ukuthi ama-samples lapho ukuthi nxa inkomo yakho lomkhuhlane kuthathwa ama-sample lapha kumbe isample yesibindi kumbe ngeyani ipakitshwe isiwe eHarare ukuthi bayehlola ukuthi umkhuhlane ungaba kuyini. Khathesi sekuzenziwa khonapha eGwanda eduzane duze labalimi. Ubaluleke kangakanani kakhulu esikhangela ngalesi sikhathi ukuthi sibonile inkomo eziningi zifile ngapha eMatabeleland South ngenxa yemikhuhlane edalwa imikhaza? Imikhuhlane okuqakathekile kakhulu emikhuhlaneni is quick detection and quick treatment. Ukuthi masinya sibe kwazi umkhuhlane okhona phakathi kwesifuyo uyuphi ukwenzela ukuthi yelatshwe masinyane umkhuhlane ungakamemetheki, ngoba ngamemetheka siyavala isibani. So yikho kwenzakala lapha umkhuhlane weJanuary disease terrosis iqakatheke kakhulu ukuthi icontrolwe. So kumele sazi ukuthi yiwo yini kumbe ngeminye imikhuhlane esesifuyweni zethu. Ama-laboratories afana lale ayenza kube lula ukwenza lokho, kwenzela ukuthi abalimi bathole uncedo oluqondileyo. Kumbe ngathi fahla kancane ama-doses lawa asebekelwe la ama-doses lawa njengohlelo lwe-LIPZIM sincedise uhulumende ikakhulu uhlangothi lwe-veterinary services laba abakhangela ngokwelatshwa kwesifuyo. Sibancedise kakhulu, sithethe abanye babo bayafundiswa eKenya, emahofisini ethu eKenya bayafundiswa ukwenza i-vaccine ye-terrosis eka-January disease. So bafundela i-vaccine liyana, babuya ke bayenza lokho abakwenzileyo lapha. Ngokutsho kwabo bebesenza about 20,000 ibisenziwa lapha i-vaccine, but ulwazi lwakho nabo lungasekho. Abantu abaningi babe basuka emsebenzini ade bencedisa lapho. So ngokukhuluma kwabo olalo bebesenza about 20,000 ama-doses. Khathesi njengoba uzwile bekhuluma lapho ukuthi bayenze 300,000 ama-doses. So ingxenye yama-doses lana i-50,000 yakhona yiyo ibone lapha provincial lab eGwanda esayirenovate lab, yiyo ibone lapha. Isizasetshenziswa-ke kubalimi endaweni, ikakhulu endaweni ezilomkhuhlane kakhulu weJanuary disease. Ngizwe besithi bazayisa eNsisa, izabe yancedisa kwelinye iplaza eNsisa ngolwesihlanu lolukhona ubuyayo. So yikho kwenzakalayo la. So sincedise ukuthi bebekwazi ukuthi benze ama-doses amaningi, and bazaqhubeka senza ama-doses amaningi. Ama-doses azayenza ukuthi inkomo zihlatshwe njengoba betshilo. Ungahlaba nxa idosi ihlatshwe enkomeni yakho, inkomo yakho iba lokuvikeleka iziye kufa. Yeah. So you don't need to redo it. That immunity is until you slaughter it or it expires. Yeah. Siyazi ukuthi ama-vaccine la esikhathini esiningi abantu bayaphuza ukuthi bahamukele. Sabona even ama-vaccine abo-corona ukuthi abantu babesesaba ukuwathatha. Abalimi bona bangaqiniseka kanjani ukuthi hayi la ngama-vaccine sibile kumele bathatha ukuze inkomo zabo zivikeleke? Ezikhathini ezikuba kabili ukuthi abantu bayesaba ukuthatha ama-vaccine. Ukungawazi nje in general, into nxa ungayazi la uyesaba. Okunye ke kubangela ukuthi mhlawumbe sibone ezinye inkomo sezithe zavaccinatwa zife. Abantu bayatsho njalo ukuthi siyaphuza ukusebenzisa imithi ekhona. Uthi nxa ususebenzisile umuthi inkomo yakhe ifungase ukuthi ubule umuthi hayi ibule ukuthi bese kulate ukuthi uphuzile. So ubuhle bevaccine le elapha terrorist elapha ukuthi iyenziwa about strain esuka eZimbabwe, esuka enkomeni zalapha.
asonto emzini ocorona mebhasi esaba ukuthi kuvela emzini eChina kuvela ngaphi lokho kuvela la lezo strange so kabakhululeka abalimi inkomo zabo zibe khona ukuthi zincediswe ngalelo hlobo ngamaVaccine but wonke umuntu lami nginje ukhona into engikwesaba ngoba ngingalalwazi yikho kulo khankaso olukhona lolo lwenziwayo ukuthi abalimi bafundiswe batshelwe ngalo ngevaccine ubukhona bevaccine eduzane lobuningi bevaccine ukuthi ikhona abakithi inkomo kazibe khona ziyamukela ivaccine ukwenzela ukuthi sivikele ukufa kwezinkomo.